Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom phooj tsoom ywg cov hmov thiab tshua ntawm no. Hnub no, hmo no zoo caij zoo nyoog, kuv yuav rov qab los qhia ib txoj khawv koob. Txoj khawv koob no yog txoj khawv koob uas muaj lub npe hais tias, txoj khawv koob no yog txoj khawv koob uas rho mis txhaws yom. Piv xam piv txwv ib yam li hais tias yus tus poj niam los yog hais tias luag tej poj niam los xij peem yom, muaj me nyuam mos na, ces tus me nyuam mos ntawd noj noj lub mis, ces ib sab mis txhaws ces mob mob tsis los kua, mob tsis los kua os yom. Yog li ntawd, kom lab nis hais tias thaum peb tsis nyob ze hoo maum, hoo maum pav tsis tau los thiab uas hoo maum tsis paub khob los yog hais tias peb noj tshuaj es tsis ntxim, qhwv tshuaj tsis ntxim. Yog li ntawd, lub sij hawm xub xwm ces peb yuav tau los peb sib cog kawm yom. Txoj khawv koob no nws yog txoj khawv koob uas rho mis txhaws na. Nws tsuas hais luv luv thiab hais yooj yooj yim xwb. Yog li ntawd txoj khawv koob no kuv yuav muab coj los qhia rau peb ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau kawm coj mus siv yom. Yog li ntawd txoj khawv koob no nws tsuas hais li no xwb. Nws tau txheev li no na: Rwj txheev caum txheev vam caum vam leej no na. Txheev txog xeem vwj cuab tshoob los kws nyab ywj ywj chim chim txheev txhi mim txij leej leej no. Rov qab hais dua ib lwm ntxiv yom. Txheev txog xeem vwj cuab tshoob los kws nyab ywj ywj chim chim txheev txhi mim txij leej leej no na. Nws tsuas hais li no xwb. Yog li ntawd, ua ntej thaum koj yuav hais, mas zaj khawv koob no koj yuav tsum paub hais tias seb yim neeg ntawd yog xeem Hmoob dab tsi ces koj yuav tau hloov xeem na. Yog li ntawd, kuv mas yuav tau hloov lub xeem yom. Koj hloov xeem yog koj hloov ntawm qhov tias txheev txog xeem no ces yog tias xeem Hmoob Vwj ces koj ua xeem Vwj na, Hmoob Yaj koj ua xeem Yaj, ho tias Hmoob ua Hmoob Lis Hmoob dab tsi los kav liam, nws xeem yog xeem dab tsi ces koj yuav tau hloov qhov no. Ib yam li rov qab hais dua ib lwm ntxiv yom, kom nej sawv daws nkag siab. Txheev txog xeem Vwj cuab tshoob los kws nyab yom. Yog tias Hmoob Yaj ces koj kuj tsuas hais tias txheev txog xeem Yaj cuab tshoob los kws nyab. Yog tias Hmoob Lis ces koj tsuas hais tias txheev txog xeem Lis cuab tshoob los kws nyab no xwb yom. Yog li ntawd, txoj khawv koob nws tsuas hais tas li ntawd xwb. Tab sis ua ntej thaum koj yuav ua rau tus poj niam los yog tus nyab los yog tus muam tus twg uas nws mob ib sab mis lub mis txhaws ntawd no ces koj yuav tsum tau qhov tshwj xeeb tshaj plaws na, yuav tsum tau txiav ib daim xov txheej yom, ib daim xov txheej thiab ib tug xyab yom. Ces qhab tos thib ib ces xub thawj tshaj plaws ces koj muab daim xov txheej na. Xov txheej no mas cov laus los yeej nkag siab kawg tiam sis peb cov hluas peb tsis paub ces koj ntxias ib daim ntawv na, daim ntawv, ntawv nyiaj los puas chawj tiam sis txiav ib daim yom. Txiav ib daim kom ua plaub fab luaj ib xib los kav liam na. Thiab ib tug xyab koj muab hlawv, muab tus xyab ntawd hlawv ntag, hlawv kom ci ci ntag yom. Tiam sis mas thaum xub thawj tshaj plaws ces koj hais thawj thawj lwm na, koj hais thawj thawj lwm ces koj muab ua daim ntawv ntawd coj los kiv ncig na. Luag tej laus hais tias ncwm no tab sis mas yog peb tsis nkag siab ces koj tuav daim ntawv ces koj hais thawj thawj lwm, koj hais ib lwm tag nrho ces koj muab daim ntawv ncig na. Ces li ntawd xwb koj tso tseg os. Ces koj ho mus muab tus xyab los yom, muab tus xyab hlawv, hlawv kom cig na, muab tus xyab hlawv kom kub kub ces koj hais lwm thib ob ntawd ces koj muab tus xyab ntawd ncwm lub mis ib lwm thiab na. Los yog hais tias koj muab kiv ncig lub mis ib lwm thaum uas koj hais zaj khawv koob ntawd yom. Ntawd yog lwm thib ob. Ces lwm thib peb ces koj muab daim ntawv thiab daim xyab kiag na, coj los twb kom ze tsawv ntawd yom. Ces koj hais lwm ntawd ces koj muab tus xyab tib hno kiag daim ntawv, daim ntawv kom ua nws to ntshua yom. Ces lam caj li ntawd, ces thaum dhau li ntawd lawm ces koj ua muab ib khob dej os, muab ib khob dej los na. Thaum koj ua qhab tooj thib peb ntawd tag ces koj muab ib khob dej los, ces koj muab daim ntawv thiab tus xyab ntawd tso rau hauv khob dej, ces muab rau tus nyab los yog tus ntxhais los yog tus muam ntawd haus ob peb pas na. Ces nws tsuas ua li ntawd xwb yog. Yog tias nej leej twg cov phooj cov ywg cov niam cov txiv, leej twg txaus siab hais tias xav kawm, cas tej thaum ho tau siv los coj mus kawm na. Tiam sis ua ntej thaum koj kawm mas koj yuav tsum tau ib tug tus xyab los kuj tau, yog ib tug tej qhais los kuj tau, es koj mam li yuav, koj thiaj li siv muaj txiaj muaj ntsig na, thiab koj thiaj siv tom ntej thiaj li tau txiaj ntsig zoo rau koj. Yog li ntawd thov kom sawv daws coj mus siv los siv kom muaj txiaj muaj ntsig, siv kom tsuas muaj huaj vam thiab siv kom pab teb pab chaw los yog pab yus tus kheej pab yus tsev neeg, siv kom ua vam meej los yav tom ntej. Yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb, ua tsaug ntau, nyob zoo sib ntsib dua na.